اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. Halo, ya. Cuba. فيحدث من ذلك بعض الجند الذين هم أهل السلاح، وبعض الملك الذي يراقبهم بالعين الكليئة، ويدبرهم الحاجة إلى الكتاب والخزان والحساب والجبة والعمال، والجبة والعمال. ثم هؤلاء أيضا يحتاجون إلى معيشة، ولا يمكنهم الاشتغال بالحرف، فتحدث الحاجة إلى مال الفرع مع مال الأصل، وهو المسمى فرع الخراج. Maka terjadi daripada demikian, sesudah tentara oleh alladzi, bermula mereka itu alladzi itu ahli senjata, dan sesudah raja itu alladzi yang mengintai, ianya alladzi akan mereka itu dengan mata yang tidak tidur ia. ويدبرهم الحاجة, dan diatur akan mereka itu oleh hajat kepada para penulis dan para penyimpan dan para penghitung dan para pengumpul dan para pekerja. Kemudian bermula mereka itu pula, itu berhajatlah mereka itu kepada penghidupan. Bermula mereka itu kuttab, khuzan, husab, jubbah, dan ummal. Pula itu berhajat oleh mereka itu kepada penghidupan, dan hana mungkin akan mereka itu oleh kesibukan dengan pekerjaan. Maka terjadilah hajat kepada harta cabang beserta harta pokok. Dan bermula dianya harta cabang, itu alladzi yang namakan akan yang alladzi far'al kharaj, akan cabang pajak. وعند هذا يكون الناس في الصناعة. Dan ketika ini adalah manusia itu di dalam beberapa industri atau dalam beberapa usaha. Dan adalah mereka itu manusia, ya, dan ketika ini adalah manusia di dalam beberapa usaha, ثلاث طوائف, itu tiga segala kelompok. Jadi likot, yuwadhifu boh makna tunai ju. Berhajat kepada orang yang menunaikan akan pajak dengan keadilan di ateueh para petani dan di ateueh pemilik harta. Ata likot. Jadi, karena na ureuëng bunoe nyang bekerja, ya, sebagai penjaga, sebagai pihak keamanan, maka berhajat kepada penghasilan bumi atau berhajat kepada pajak. Kemudian dengan sebab berhajat kepada pajak, berhajat bagi usaha-usaha yang lain, ya, yaitu berhajat kepada ureuëng yang menunaikan pajak dengan keadilan di ateueh para petani dan ureuëng po harta. Nyan ureuëng yang tunaikan pajak nyan geukheun dengan pekerja. Ya. Alheuh nyan, nyan atra nyan banmandum han hase apabila hana dikelola oleh sebuah kekuatan. Hana diikat oleh, dihimpun oleh sebuah kekuatan. Arti jih hana teratur dan reuleuhlah aturan. Maka peureulée teuk kepada seorang yang kuat, yaitu raja, dan kepada pemimpin yang ditaati, yang menentukan bagi tiap-tiap saboh pekerjaan ureuëng yang tertentu, dan geupiléh sidroe ureuëng yang cocok dengan pekerjaan tertentu. Kemudian watée lheueh raja, ya, berhajat lom kepada, lheueh na teuntara berhajat kepada ahli senjata. Lheueh nyan lheueh na raja berhajat kepada intel. Watée ka lagée nyan berhajat lom kepada para penulis, ureuëng yang simpan harta pajak bunoe, ureuëng yang hitung, ureuëng yang kumpul dan pekerja. Nyan lé pekerja-pekerja nyan bandum juga berhajat kepada sebuah penghidupan. Hana mungkin ureuëng nyan geukeureuja-keureuja tok, geusibuk droe dengan pekerjaan nyan, sementara gobnyan hana penghasilan dan hana penghidupan. Oh, watée ka meunan berhajatlah kepada harta cabang beserta harta pokok. Harta pokok yaitu bunoe penghasilan bumi, kemudian berhajat kepada, ya, cabang harta lom daripada yang lain, yang cabang harta nyan, harta cabang nyan geuboh nan dengan cabang pajak. Watée ka meunan, manusia di dalam berusaha, di dalam perusahaan atau di dalam keindustriannya, perindustrian, terbagi kepada lhée boh kelompok manusia. Yang pertama, fallahun, para petani. Lheueh nyan warru'ah, para penjaga dan muhtarifun, yaitu ureuëng-ureuëng yang bekerja. Lheueh nyan yang kedua, wasaniyatu al-jundiyatu. Al-hammatu bisuyuf. Kelompok yang kedua yaitu tentara yang jeuet keu penjaga, bisuyufi, dengan segala peudeueng. Wasalisatu al-mutaraddidun, dan kelompok yang keulhée itu orang yang mondar-mandir, pulang pergi di antara dua kelompok. Kelompok petani dan kelompok tentara, penjaga nanggroe. Petani, penjaga, pemelihara, dan para pekerja. Nyan na ureuëng nyang keulhée. Nyang mondar-mandir nyan di antara dua boh parti nyan, di antara dua boh kelompok nyan, fil akhdhi wal i'ta, pada mengambil dan memberi. Nah, geujak cok, geukumpulkan, kemudian geubagi. Wa hum al-ummalu wal jubbatu wa amsaluhum. Dan bermula mereka itu, itu para pekerja dan para pengumpul, wa amsaluhum, dan misil-misil mereka itu. Fandur kaifa ibtada'al amru. Maka lihat olehmu bagaimana bermulalah urusan. Min hajatil qut wal malbas, yaitu daripada kebutuhan terhadap makanan pokok dan pakaian, wal maskan, dan kepada tempat tinggal, wa ila madza intaha, dan kepada apa berpenghabisan ia. Wa hakadha umurud dunya, dan seperti inilah itu urusan-urusan dunia. La yuftahu minha babun illa wa yanfatihu bisababihi abwabun akhara. Abwabun akharu. Putra seperti demikian hana terbuka, tidak dibukakan daripadanya urusan dunia akan satu pintu, melainkan padahal terbuka dengan sebabnya satu pintu oleh pintu-pintu yang lain. Nyan meusambung-sambung phon, gara-gara peue? Gara-gara manusia peureulée kepada makan, peureulée kepada pakaian, peureulée kepada tempat tinggal. Gara-gara lhée macam nyan terbentuklah sebuah kehidupan masyarakat, gampông atau nanggroe. Butuh kepada alat-alat, butuh kepada para penjaga, butuh kepada pemimpin yang ditaati. Sumber jih phon yaitu peureulée kepada makan. Ya. Nyang keumeunan urusan dunia, ya, hana tabuka satu bab, satu pintu daripada urusan dunia, melainkan terbuka keudroe dengan sebab pintu nyan pintu-pintu yang lain. Nyan, bah. Pintu phon peue? Peureulée breueh. Ayu. Nah. Wa hakadha tatanaha ila ghairi haddin mahsurin. Dan seperti demikian berpenghabisan ianya urusan dunia nyan kepada, atau dan seperti demikian sampai ianya urusan nyan kepada selain batas yang dibataskan. Meucabeueng-cabeueng, meucabeueng-cabeueng sampai hana batas. Wa ka'annaha hawiyatun, dan seolah-olahnya urusan dunia itu danau. La nihayata li amqiha, yang tidak ada penghabisan bagi dalamnya danau. Man waqa'a fi mahwatin minha, saqata minha ila ukhra. Bermula siman yang jatuh ianya man di dalam satu lubang daripadanya danau, niscaya jatuh ianya man daripadanya lubang kepada lubang yang lain. Ya. Jadi dunia nyoe ibarat daripada saboh danau, ya, nyang lhok jih hana terukur, hana penghabisan. Dubna lhok danau nyan hana teududoe lhok. Ha, peue kheun, hana mupat, ya. Hot na habéh, hana teududoe. Sibarangkasoe ureuëng nyang jatuh di dalam lubang nyan, dalam saboh lubang daripada danau tersebut, nyan akan jatuh jih dari lubang nyan kepada lubang nyang laén. Ya, dari lubang nyang laén jatuh lom kepada lubang nyang laén. Jadi, lheueh rhot keunan hana istilah teungoh lé. Nyan, bah. Ya. Ya, tika tatamong dalam urusan donya, ya. Nyan ka puih that, ya, bak tapeuglah droe. Ibarat daripada ureuëng nyang jatuh dalam saboh danau, watée ka trok lam danau nyang sangat dalam nyan, jatuh geutanyoe di dalam lubang-lubang nyang na di dalam danau nyan. Hana meumpok kalon darat lé. Wa hakadha alat tawali, dan seperti, dan demikianlah alat tawali di ateueh, ya, beriring-iring. Fahadhihi hiyal hirfu was sina'atu. Maka bermula ini urusan dunia, dianya urusan dunia itu pekerjaan dan perusahaan-perusahaan. Illa annaha la tatimmu illa bil amwali wal alati. Kecuali bahwa sungguhnya pekerjaan dan perusahaan-perusahaan itu tidak sempurna ia kecuali dengan harta dan alat. Jadi urusan dunia nyan adalah pekerjaan geutanyoe, ya, hari-hari atau usaha geutanyoe hari-hari. Akan tetapi, usaha geutanyoe nyang geutanyoe peugét nyan han sempurna jih melainkan dengan harta-harta dan alat-alat. Kita peugét saboh usaha, nyan beuna modal harta. Alèh nyan beuna modal alat. Harta untuk tapeugét usaha nyan peureulèe tamita lom pat laén. Lagèe ureueng mita pèng untuk geumita pèng. Hah? Ureueng geumita pèng untuk geumita pèng. Pèng nyang geumita phôn nyan untuk siat. Na pèng siat, jeuet, oke. Keupeue neubuka kios gitu. Ya, buka kios nyan kan untuk mita pèng. Meudeuh enteuk na siat tabuka kios, enteuk tapulang pèng jih. Até dudoe, meucawik-cawik, meucawik-cawik, hana habéh-habéh. Meunan cit menyangkut dengan alat. Peureulèe keu alat, até takeureuja. Di alat nyan peureulèe keupada pèng. Jadi tujuan geutanyoe untuk mita pèng. Horot mita pèng? Ya, tani. Ya, tani nyan peureulèe alat. Untuk alat nyan payah beuna pèng lah untuk mita pèng rot tani nyan. Wal malu ibaratun an a'yanil ardi wa ma 'alaiha mimma yantafi'u bih. Dan bermula harta itu ibarat daripada benda-benda di dalam bumi dan barang-barang yang na di ateueh bumi, yaitu daripada barang yang icok manfaat ianya seseorang dengannya barang. Jadi harta adalah benda bumi dan benda yang na di ateueh bumoe. Benda yang geutanyoe cok manfaat, baik yang na di ateueh bumoe maupun yang na dalam bumoe, nyan geukheun deungon mal, harta. Wa a'laha al-aghdhiyah, dan bermula yang paling tingginya in bumoe itu aghdhiyah, makanan pokok. Summal amkanah, kemudian tempat allati ya'wal insanu ilaiha, yang kembali oleh manusia kepadanya tempat, wahiyad duar, dan bermulanya tempat itu rumah. Summal amkanatul lati yas'a fiha lit ta'ayyushi kal hawaniti wal aswaqi wal mazari'i. Kemudian bermula tempat-tempat allati yang diusaha ianya insan padanya tempat untuk mencari penghidupan, itu, oke. Nah, gatah wal al-aghdhiyah. Nah. Oke, liu no. Kemudian bermula tempat-tempat allati yang diusaha ianya insan padanya tempat bagi mencari kehidupan, itu seperti toko dan pasar dan mazari', sawah ladang. Nyan nyang maksud dengan amkan, ha? Ya. Cuba. Yang a'la aghdhiyah, makanan pokok, kemudian tempat allati yang kembali oleh manusia kepadanya tempat, yaitu rumah. Kemudian tempat, ya, untuk berusaha supaya terwujud penghidupan. Tempat usaha. Nyoe jih bunoe amkanah bunoe rumoh. Nyoe tempat usaha. Tempat mencari penghidupan. Toko, kemudian pasar, lheueh nyan sawah ladang. Mazari'. Tempat bertani, bercocok tanam. Summal kiswatu. Kemudian, yang paling tinggi yang keulhèe, yaitu pakaian. Hah? Oh ya, nyang keupeuet kiswah, pakaian. Pertama makanan pokok, kedua rumoh, keulhèe tempat usaha, lheueh nyan keupeuet pakaian. Summa asasul bait, kemudian perabotan rumah. Wa alatuhu, dan alat-alatnya rumah. Summa alatul alat, kemudian alat bagi segala alat. Alat terhadap alat-alat yang lain. Langai alat. Ya, mesti ada orang apa? Moto nyan alat. Maknanya di alat nyan peureulèe kepada alat yang lain dah. Nanti bak surah harta meutani bunoe kana langai. Langai nyan alat. Meunyo langai nyan tatarék ngon jaroe ka han ék. Ya, peureulèe beuna moto tukang tarék. Ya, atau beuna keubeue tukang tarék. Keubeue dan langai nyan bahagian daripada alat. Wa qad yakunu fil alati ma huwa hayawanun. Dan terkadang-kadang adalah pada alat itu barang bermula dengan barang itu hewan. Kal kalbi alatis saidi. Ha, seperti anjing alat untuk berburu. Jadi alatnya na yang hewan, na yang barang. Contoh alat yang hewan lagèe asèe, alat untuk berburu. Wal bakar, wal bakari alatil hirasati, dan lembu alat membajak. Wal farasi alatir rukub fil harbi, dan kuda alat kendaraan di dalam peperangan. Summa yahdusu min dzalika hajatul bai'. Kemudian terjadi daripada demikian tiap-tiap oleh keperluan bai', jual beli. Fa innal fallaha rubbama yaskunu qaryatan laisa fiha alatul filahati. Karena sesungguhnya para petani itu terkadang-kadang mendiami ia akan satu kampung yang tidak adalah di dalamnya kampung itu alat pertanian. Wal haddada wan najjara yaskunani qaryatan la yumkinu fiha az-zira'atu. Dan tukang besi, dan sesungguhnya tukang besi, maknanya najjar itu pura tukang kayu. Ya. Itu mendiami oleh keduanya akan satu kampung yang tidak mungkin di dalamnya kampung oleh pertanian. Fabid darurati yahtajul fallahu ilaihima. Maka secara darurat berhajat oleh para petani kepada keduanya, tukang besi dan tukang kayu. Jadi bunoe ureuëng petani kadang-kadang lam gampông gobnyan hana meukat alat pertanian. Ya, bahkan berhajat bunoe kepada jual beli. Karena para petani, ya, kadang-kadang geudiami saboh gampông nyang lam gampông nyan, ya, hana meukat, ya, alat-alat pertanian. Tukang busoe, tukang kayée, kadang-kadang nyan di dalam gampông gobnyan hana mungkin, ya, dilakukan, ya, pertanian. Maka dengan darurat berhajatlah para petani kepada keduanya. Petani bunoe peureulée kepada tukang busoe ngon peugét alat, nyan peureulée kepada tukang kayée. Peureulée kepada tukang busoe ngon peugét cangkôi, peureulée kepada tukang kayée ngon peugét cangkôi. Wa yahtajani ilal fallahi, dan berhajatlah keduanya, tukang besi dan tukang kayu, kepada para petani. Hayeue that nyan buet cangkôi, meunyoe hana ureuëng pakai cangkôi, ho nak ba. Ya? Ya. Hayeue that nyan, gét that geupeugét nyan, gét cangkôi. Tapi ureuëng pakai cangkôi hana. Nyang keusaban lagée teumkat nyang cilek ureuëng. Nyan jameun panyöt cilek nyan lagu tiep uroe Hameh nyan bak geutanyoe nyan. Tiep uroe Hameh ureuëng na jak tiep bloe panyöt taboh. Eh? Panyöt nyang geupeugét di pluek susu nyang pakai nyan kan. Nyan ureuëng nyan peue teumkat nyan dah. Ka hana soe bloe lé. Nyoe meunan cit. Ha, tukang besi peureulée kepada petani. Keupeue mangat aktif kegiatan dia. Jadi si A berhajat ke si B, si B berhajat kepada si A. Fayahtaju ahaduhuma, maka berhajat oleh salah satu keduanya, ay yabzula ma indahu lil akhar, akan bahwa memberi ianya salah satu akan barang di sisinya bagi yang lain. Hatta ya'khudha minhu gharaduhu, sehingga mengambil ianya seseorang, ya salah satu daripada salah satu yang lain, gharaduhu, akan maksudnya. Tuka maksud, tuka kepentingan. Ya. Geutanyoe peureulée breueh untuk tapajoh, ureuëng meukat peureulée péng. Nyoe ureuëng meukat hana peureulée péng, teutabloe breueh hai. Ya. Nyoe ureuëng meukat hana peureulée péng, di breueh reumpang, hana neupubloe. Sin meukat, meukat, nyoe hana peureulée péng. Ya, geuh hana pat tabloe breueh deh. Ya. Jadi saling butuh satu sama lain. Wa dzalika bitariqil muawadah, dan bermula demikian memberi barang yang ada di sisinya itu dengan jalan muawadah. Jalan tukar menukar. Ata geutanyoe tabi keu gob, ata gob ibi keu geutanyoe. Muawadah. Nah. Illa annan najjara masalan, idza talaba minal fallahil ghidha'a bi alatihi rubbama la yahtajul fallahu fi dzalikal waqti ila alatihi. Fala yabi'uhu. Wal fallahu idza talaba al alata minan najjari bita'ami rubbama kana indahu ta'amun fi dzalikal waqti fala yahtaju ilaihi. Fatata'awwaqul aghradu fattaru ila hanutin yajma'u alata kulli sinatin. Kecuali bahwa sungguh tukang kayu contohnya. Apabila menuntut ianya tukang kayu daripada petani akan makanan pokok. Ya. Mampu tuntut dengan alatnya tukang kayu. Terkadang-kadang, Itu terkadang-kadang tidak berhajat oleh petani pada demikian waktu kepada alatnya tukang kayu. Fala yabi'uhu, maka tidak menjual ianya petani akan dianya tukang kayu. Nah, maka tidak menjual ia petani akan barang diisinya. Inoe na ureuëng, gobnyan tukang peugöt cangkôi. Bak petani na breueh. Lé petani ban-ban lheueh panen, hana peureulée keu gö cangkôi nyan. Ya? Gobnyan penghasilan jih rot lagot gö cangkôi. Nyang peureulée gö cangkôi soe? Petani. I petani ban lheueh panen, hana peureulée gö cangkôi lom. Geujak teuk lakée tuka gö cangkôi, jak peubloe gö cangkôi meuseu ngon breueh, jak tuka gö cangkôi ngon breueh. Geujaweueb lé petani, "Ilôn hana peureulée gö cangkôi lé." Ha, dua beuleueh ukeue teungoh neupeugisa keulai. Gobnyan peureulée breueh keuseupôt nyoe. Ha. Meunan cit teubalek jih. Lé petani, apabila dituntut alat bak para tukang kayu bunoe dengan makanan, terkadang-kadang adalah diisinya tukang kayu itu makanan pada demikian waktu. Maka tidak berhajat ianya petani, ianya tukang kayu kepadanya makanan. Ya. Petani geujak lakée bloe gö cangkôi. Ngon peue geubloe, ngon peue geutuka, ngon makanan. Terkadang-kadang ureuëng peugöt gö cangkôi gobnyan pih le that breueh mantong sajan geuh. Eh? Harôh peugah gobnyan nyoe hana peureulée lé. Ya, keu breueh nyoe teungoh na breueh di rumoh. Nah. Fatata'awwaqul aghradu. Ya. Nyang makna tu durhaka, kita tabuh mana-mana. Meunyoe, oh, durhaka kan? Maka tertundalah segala maksud. Maka tertundalah segala maksud. Maksud petani hana tercapai, maksud tukang kayu pun hana tercapai. Fattaru ila hanutin, maka berhajatlah mereka itu kepada toko. Yajma'u alata kulli sina'atin, yang menghimpun ianya toko bunoe akan alat tiap-tiap perusahaan. Jadi beuna tu toko. Eh? Ha. I ureuëng po breueh, gobnyan teuka peubloe breueh nyan, bék meucéh keu ureuëng peureulée, beuna ureuëng tampông. Meunan cit ureuëng peugöt gö cangkôi, bék meucéh keu ureuëng peureulée gö cangkôi geujak peubloe. Tapi beuna tukang bloe laén, ha, nyang tampông. Liyastarsyida, oh, liyatarassada biha sahibuha arbabal hajati. Peue makna jih? Rasada. Ya? Menguasai. Mengawasi. Hanut nyan peue isém paé peue? Toko pih jeuet, mana jeuet ureuëng po toko. Nyang ka canggih itu. Mengalokasikan. Liyatarassada biha sahibaha arbabal hajati. Supaya bahwa mengalokasikan dengannya Dengannya alat, akan sahibnya alat, akan orang-orang yang mempunyai hajat. Jadi beuna peunampung, beuna gudang. Nah, tina ureuëng jak ba breueh geubloe geutampung inan. Untuk geuhnyan geualokasikan kepada ureuëng-ureuëng yang berhajat atau geudistribusi kepada ureuëng-ureuëng yang berhajat. Meunan cit kana ureuëng geupeugah keu cangkôi geumé keudè beuna ureuëng bloe. Bék meucéh dibloe lé ureuëng nyang peureulée, tapi beuna peunampung jih. Wa ila abyatin yujma'u ilaiha ma yuhmalul fallahuna. Dan berhajat lom kepada rumoh-rumoh yang dihimpunkan kepadanya rumoh akan barang yang dibawa oleh para petani. Fayashtarihi minhum, maka membeli ianya seseorang akan dianya barang daripada mereka itu para petani. Ha, nyang gudang, nyang bunoe toko. Beuna gudang tempat keubah barang nyang iba lé petani. Meunyoe na tempat, maka gobnyan geubloe. Fayashtarihi minhum sahibul abyati, maka membeli akannya barang daripada mereka itu petani oleh pemilik rumah-rumah atau pemilik gudang. Liyatarassada bihi arbabal hajat, supaya bahwa mengalokasikan ianya pemilik gudang dengannya barang akan orang-orang yang mempunyai hajat. Até ka lagée nyan, fadhaharat lidzalika al-aswaqu wal makhazinu. Maka lahé karena demikian oleh pasar-pasar dan tempat-tempat simpan. Gudang di mana. Fayahmalul fallahul hububa, maka membawa oleh para petani akan biji-bijian. Fa idza lam yusadif muhtajan ba'aha bisamanin rakhisin minal ba'ati. Fayakhzinunaha fintidhari arbabil hajat tam'an fir ribhi. Maka apabila tidak memperdapat ianya petani, fallah berarti mufrad. Maka apabila tidak memperdapat ianya petani akan orang yang berhajat, niscaya menjual ianya petani akan dianya hubub, biji-bijian, dengan harga rakhis, peue murah, dengan harga yang murah. Oh, dengan harga pasaran? Rukhsah, peue murah. Dengan harga bisamanin rakhisin, dengan harga yang murah, ya, minal ba'ati, daripada penjual. Maka menyimpan, ya, oleh mereka itu, sahib gudang, benar, akan dianya biji-bijian pada menunggu orang-orang yang berhajat. Sahib hajat. Tam'an, karena mengharap pada keuntungan. Ya, jadi ureuëng nyang kana peue kheun nyang na kidée bunoe atau na gudang geuh, watée iba nyan hasil pertanian di petani, ya, ka geubloe, ka jeuet geusimpan. Geubloe kadang-kadang ngon harga murah bacut, ya, enteuk geupeubloe keupada ureuëng nyang peureulée, geucok keuntungan bacut, karena geupeureulée keu laba. Nyang hana geupeureulée keu laba, geunyang pih geutem bloe. Wa kadzalika fi jami'il amti'ati, dan seperti demikian pada sekalian mata benda, wal amwali, dan pada segala harta. Tsumma yahdusu la mahalata bainal biladi wal qura taraddudun. Kemudian terjadi, tidak boleh tidak, di antara negeri-negeri dan di antara kampung-kampung oleh pulang pergi. Fayataraddadun nasu, maka pulang pergilah manusia. Yasytaruna minal qura al at'imata. Yang membeli oleh mereka itu manusia daripada kampung-kampung akan makanan. Wa minal biladi, dan daripada negeri-negeri akan alat. Wa yanquluna dzalika, dan memindahkan oleh mereka itu akan demikian makanan dan alat. Wa yata'ayyasyuna bihi, dan mencari kehidupan oleh mereka itu dengannya tiap-tiap. Litantadhima umurun nasi, supaya bahwa teraturlah urusan manusia di dalam negeri-negeri dengan sebab mereka itu. Nyan, bang. Nyang surah na payah, ha? Kampung tu. Id kullu baladin rubbama la tujadu fihi kullu alatin. Karena tiap-tiap balad terkadang-kadang tidak diperdapatkan di dalamnya balad akan tiap-tiap alat. Wa kullu qaryatin la yujadu fiha kullu ta'amin. Dan tiap-tiap kampung itu tidak diperdapatkan dalamnya tiap-tiap kampung akan tiap-tiap makanan. Ya. Nyan kon musyahadah ya bagi tanyoe nyoe kan? Ya, mesti teunak bloe mesin gerebek. Nyan hana ini jenis. Ya, payah tajak keudeh Bireuen. Alia meunan cit, ya. Taneuk bloe eungkôt, nyan hana meukat inoe gampông tanyoe. Ka payah tajak keudeh u keudè. Na makanan nyang hana meukat lam saboh gampông, na alat nyang hana meukat lam saboh nanggroe. Fal ba'du yahtaju ilal ba'di, maka bermula sebahagian itu berhajatnya sebahagian kepada sebahagian. Fayahuju ilan naqli. Yuhawwiju. Ini kan dari ihtiyaj kan, hajat. Fayahuju ilan naqli, maka berhajat ianya ba'ad kepada nakal, kepada memindahkan. Atra nanggroe jih mé keunoe. Atra nanggroe nyoe mé keudeh. Atra gampông jih mé keunoe. Atra gampông nyoe mé keudeh. Pat nyang na cok bak gampông nyang hana. Pat nyang hana cok bak, pat nyang na mé u dalam nanggroe nyang hana. Nyan nyang maksud deungon nakal. Fayahdusut, nah, tujjaru al-mutakaffiluna bin naqli, maka terjadilah para peniaga yang menanggung oleh mereka itu dengan memindahkan. Nah, ka peureulée kepada tajir. Hah? Nyang puwoe barang dari Bireuen u Jeunieb, dari Medan u Bireuen, ya, dari Jeunieb u Piôh-Piôh, u gampông. Ka beurhajat keunan. Wa ba'isuhum alaihi hirsu jam'il mal la mahalata, dan bermula pendorong mereka itu di ateuehnya menanggung itu loba menghimpun harta. La mahalata, tidak boleh tidak. Ya. Nyan ureuëng pakon geutem puwoe dari Medan keunoe u Bireuen, dari Bireuen geupuwoe Jeunieb, dari Jeunieb geupuwoe u gampông. Nyan kan karena ingin menghimpunkan harta. Nyan pendorong jih. Fayat'abuna tulal laili wan nahar. Maka lelahlah mereka itu sepanjang malam dan hari. Fil asfari, di dalam perjalanan-perjalanan. Ya, uroe hana meurumpok éh, malam hana meurumpok éh. Ya, dalam rangka nakal meunakal bunoe. Ya, tijarah. Li ghardi ghairihim. Pakon gobnyan leulah geuh? Karena maksud ureuëng laén. Wa nasibuhum minha jam'ul mali alladzi ya'kuluhu la mahalata ghairuhum. Karena maksud lain mereka itu para peniaga. Dan bermula bahagian mereka itu, peniaga, daripadanya. Nya peue dah? Daripada nyang perantauan nyoe keunan nyang tahu aju. Bunoe ka geupeuhèk droe geuh sepanjang malam dan uroe di dalam perantauan-perantauan. Dan bermula bahagian mereka itu pedagang daripadanya perantauan yang melelahkan bunoe, itu himpun harta. Allazi, yang dipajoh akan yang harta, tidak boleh tidak oleh lain mereka itu. Jadi maksud daripada peniaga bunoe, daripada bolak-balik gobnyan menakal barang-barang bunoe adalah menghimpun harta. Yang harta nyan dipajoh lé ureueng laén. Hai boh saka dari Medan keunoe saboh tronton. Kang-kang nak buka kupi droe. Ya? Ha. Soe nyang tukang pajoh nyan, laén nyan soe, imma qati'u tariqin wa imma sultanun. Adakala tukang pajoh nyan itu perampok atau raja yang zalim, sultanun zalimun. Walakin ja'alallahu ta'ala fi ghaflatihim wa jahlihim nizaman lil biladi wa maslahatan lil ibadi. Akan tetapi, neujadi oleh Allah Ta'ala di dalam kelalaian mereka itu, qata' tariq, perampok bunoe, dan jahil mereka itu akan keteraturan lil biladi, bagi segala negeri, dan akan kemaslahatan bagi segala hamba. Oh. Dan bermula maksud nah. Dan bermula bahagian mereka itu tijarah, para peniaga, daripadanya safar, kan? Itu menghimpun harta, yaitu pajoh hartanya lé ureueng laén. Adakala tukang pajoh nyang perampok, adakala sultan yang zalim. Akan tetapi, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan pada lalai mereka itu. Pada lalai mereka itu perampok dan sultan yang zalim. Dan pada jahil mereka itu akan pun menjadikan akan keteraturan bagi negeri dan akan kemaslahatan bagi hamba. Hana jiteupeue lé perampok. Ha? Ya, dipike moto anu, padahai, ya, moto saka. Ha, gara-gara dipike moto saka, moto anu, ka hana rampok. Ya, ti hana rampok pun ka teratur kehidupan dan kana kemaslahatan bagi hamba yang lain. Ya, meunan ti raja nyang zalim. Meukeura geuteupeue lé raja, ya, iba nyan saka ka geucok. Ha. Ghaflah, hana jiteupeue atau jahil putra ya iba nyan. Ya? Ya. Alah na ureuëng nyan, kata keu. Ya. Jikalau ho kata. Akan tetapi, menjadikan oleh Allah Ta'ala pada lalai mereka itu para tajir. Lalai terhadap akhirat, hana teuingat keu akhirat, ya. Nyang ka habéh uroe, habéh watée bunoe kan lam perantauan uroe malam kan. Ha, nyan jahé geuh nyan terhadap akhirat. Nyan inan neujadikan lé Allah Ta'ala keu teratur nanggroe dan keumaslahatan bagi hamba. Seandai jih ubena ureuëng sadar mandum, seandai jih ubena manusia nyoe além mandum, hana cara udeb. Ha, dia tengok baik muai-muai tu ureuëng kaya ha? Ha. Mandum ureuëng, ya that maté. Nyan hana aju bunoe. Ahli sinaah nyan, ahli hirf nyan hana. Hana ureuëng keureuja. Mandum ureuëng além mandum. Lam gampông ulama mandum. Soe kungkoh. Ha? Ya, soe u, soe mangkok. Ya. Nyan teumasok, peue kheun, ikhtilafu ummati rahmatun, woe keunan. Jadi, ikhtilafu ummati rahmatun nyan hana meucéh ikhtilaf pada huköm mantong. Ikhtilaf bermacam-macam status, ya, bermacam-macam status umat nyan adalah merupakan rahmat. Meunyoe ureuëng lam udeb nyoe satu status, nyan ka soe kehidupan. Isi meunundum. Nyan reuloh ju. Ha, teungku meunundum. Ha, reuloh ju deh. Hana teupeu pajoh. Nyan. Jadi, keuneuk peugah peue bunoe? Di para tajir nyan, geupeuhék droe geuh uroe malam, karena maksud ureuëng laén. Maksud ureuëng laén peue? Mangat hasil makanan keu ureuëng laén, mangat hasil alat keu ureuëng laén. Di bahagian tajir inan putra, himpun harta. Nyang harta nyang geuhimpun nyan, nanti ipajoh lé gob cit lah. Adakala nyang tukang pajoh nyan ureuëng gét, atau kon ureuëng gét. Nah, akan tetapi, Allah Ta'ala menjadikan pada mereka yang tidak ingat terhadap akhirat, pada mereka yang tidak tahu tentang akhirat, adalah sebuah negeri yang teratur. Ya, teratur terhadap negeri, maslahah terhadap segala hamba. Bal jami'u umurid dunya intazamat bil ghaflah wa khissatil himmah. Bahkan bermula sekalian urusan dunia, itu teratur ianya urusan dunia dengan sebab, ya, kelalaian, dengan sebab lalai, dan dengan sebab hinanya cita-cita. Ubena urusan dunia nyan teratur berjalan sebagaimana yang diharapkan gara-gara hana teuingat ureuëng terhadap akhirat. Gara-gara himmah ureuëng hana tinggi. Meunyoe ureuëng mandum, peue kheun, jaga, sadar gobnyan terhadap akhirat. Meunyoe mandum ureuëng bercita-cita yang tinggi, nyan donya nyoe han teratur. Cita-cita yang tinggi, yaitu yang berkaitan dengan perkara-perkara yang tinggi. Mandum ureuëng tinggi cita-cita, mandum ureuëng yang dilakukan adalah perkara-perkara yang tinggi. Perkara yang hana tinggi bunoe, perkara yang hana mulia bunoe, hana soe peubuet. Mana teuh hana soe peubuet atra nyan, atra nyang reughek-reughek nyan? Reuloh kehidupan. Keujeuet bèk hawa di tanyoe nyang beukaya mandum saboh nanggroe. Hase. Hase udeh. Jadi ikhtilaf, na nyang kaya, na nyang gasien, Na nyang carông, na nyang bangai. Yue ureuëng carông, geupakée ureuëng bangai, di ureuëng bangai geupakée ureuëng carông. Saling tukar kepentingan. Nyang bangai mandum soe keuneuk pakée. Di ureuëng carông geupakée ureuëng bangai. Di ureuëng bangai, gobnyan na geupeureulée, na keubutuhan ubak ureuëng carông. Jeuet. Meuseu saboh nanggroe Islam mandum. Pat na mita syahid? Hana kafé. Pat na mita syahid? Ban lam saboh gampông ureuëng gét mandum-mandum. Kapan kita berbuat baik terhadap orang fasik? Meunyoe berbuat baik terhadap orang baik, kan biasa. Berbuat baik kepada orang yang fasik, itu luar biasa. Nabi neupeugah, neuyue peubuet nyang ma'ruf, tanpa membedakan antara barrin wa fasikin. Hana beda antara ureuëng ahli kebaikan dan ahli nyang fasik. Nyang mandum gét ureuëng, han teumpat fadilah nyang leubeh deh. Mandum ureuëng memadai udeb. Hana pahala seudeukah. Han teumpat pahala seudeukah. Mandum ureuëng udeb dalam keucukupan. Hana teumpat membantu. Nyang geujak gét kan kana nyan. Lam saboh rumoh kan na gasien, na kaya. Nyang mandum kaya. Wah, tujoh lam rumoh nyan, ban tujoh nyang kaya-kaya. Ban tujoh nyang di luwa gampông. Nah, ureuëng kaya-kaya di luwa nanggroe tu. Nah. Ka hana soe keulola rumoh nyan. Ya, hana soe jaga ureuëng chik, hana soe jaga mak, hana soe jaga ayah. Nyan gara na nyang gasien lé tu. Nyang keu nyan muak wot. Nyang keu nyan muak wot rumoh mak deh. Ya. Nyang laén di kaya deh, ka sukses kai luwa-luwa tu. Ya. Meunan di na nyang carông, na nyang carông. Nyang carông nyan teuk ka tugaih di hai Meulaboh, hai Jakarta, hai Medan kan. Ya. Nyang hana carông. Ni gampông tu kan. Ya. Jadi nan, sabab ji peue keu rumoh tangga nyan, nyan miniatur daripada saboh gampông. Ya. Gampông meunan, nanggroe meunan, lam keuluwarga lagée nyan cit. Nyan ban hai. Walau aqalan nasu, dan jikalau berilmulah manusia atau berpikir oleh manusia. Wartafa'at himamuhum, dan tinggilah cita-cita mereka itu. La zahadu fid dunya, niscaya sungguh zahidlah mereka itu pada dunia. Meunyoe ureuëng bunoe berakal mandum, ya, berilmu mandum tentang akhirat. Oh, lian himmah tinggi-tinggi mandum. Ya, cita-cita gobnyan pun bahagia keudeh uroe akhirat. Rumoh, rumoh akhirat peureulée gobnyan. Ya, kenderaan, kenderaan akhirat peureulée. La zahadu fid dunya, niscaya sungguh zahidlah mereka itu dalam dunia. Walau fa'alu dzalika la batalatil ma'aisyu. Dan jikalau memperbuat oleh mereka itu akan demikian, niscaya sungguh batallah segala penghidupan. Ni mandum ureuëng nyang zahid, ha? Mandum ureuëng zahid. Kasoe udeb. Batil kehidupan, han teuatur. Muphom, eh? Ya. Ureuëng keudroe nyan cong bak. Ya, hana soe ék. Lihan lheueh rhot, hana soe piléh. Ureuëng keuba bunoe hana geupeureulée. Ya, lheueh hana soe piléh, hana soe sundak. Lheueh na soe sundak, hana soe culek pasoe. Lheueh na ureuëng culek, hana soe bloe. Peue gak bloe-bloe ureuëng hana geupeureulée nyang laba. Asai ka na peue pajoh mantong, asai ka kreueh teuôt, ka kreueh siang mantong gaji. Nyan ubena u nyan lam brok maséng-maséng jeuet keu pliek aju. Ha, hana payah peugah pliek. Lam brok u nyan jeuet keu pliek aju tu. Nah, nyan contoh paléng ubit lagée nyan. Nyan maksud jih bateue kehidupan. Ha. Maka na nyang kaya rahmat, na nyang gasien rahmat. Na nyang carông rahmat, na nyang peue kheun bangai pun rahmat. Nyang mulia rahmat, nyang kasoe rahmat. Ya. Na ureuëng tungang, ya. Ya, ureuëng-ureuëng nyang sopan kan itu jeuet. Nah. Tina bak buet-buet nyang tungang tapakai ureuëng nyan. Nyan meunyoe kon buet droe hase pak. Ya. Dah keunoe ikut. Ikhtilafu ummati rahmatun. Nyan meunan surah. Nah, ikhtilafu ummati roh keunan. Kon maksud jih ikhtilaf dalam ijtihad mantong. Kon ikhtilaf lam huköm mantong. Ya, berbeda-beda status kehidupan manusia nyoe nyan adalah rahmat. Walau batalat la halaku. Wala halakaz zuhadu aidan. Meunyoe kehidupan nyan ka bateue bunoe, ya, dan jikalau bateue ianya penghidupan, niscaya sungguh binasalah mereka itu. Ya. Wala halakaz zuhadu aidan, dan binasalah ureuëng zahid pula. Ya, ureuëng nyang kon jih peue kheun, nyang zahid meuninggai, nyang kon zahid meuninggai jih. Ya. Ya. Jadi meunyoe bateue kehidupan nyan menyebabkan manusia nyoe binasa. Ya, bah. Ya. Kaji nyan. Wallahu a'lam bishawab. Ini ubah. Dan di sini ada nuktah yang sangat halus daripada hikmah yang tersembunyi. Dan demikian itu sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala dengan kelembutan kudrahnya Allah neupeubeda-beda ianya Allah akan cita-cita manusia bagi usaha-usaha yang berbeda-beda. Dan neupeumudah ianya Allah akan tiep-tiep lima khuliqalah. Jadi, kelembutan kudrah Allah, hikmah jih mandum pun, itulah tateupeue, teraturnya kehidupan itu berdasarkan kelembutan takdirnya Allah. Puteran takdir lé Allah neupeubeda-beda hikmah. Ya, berarti dia kan, jadi kheun. Ya. Wah, kheun, cem that cita-cita. Padahai na fungsi bak cem cita-cita ya. Ya. Rayeuk fungsi. Hikmah manusia bagi usaha-usaha yang berbeda-beda. Meusé hana ahli tinja. Eh? Nyang takira kan, meusé tapeugah kan, takheun meusé tapeugah rendah. Nyan hana ureuëng nyan kacau ni. Habéh ili meuteumé nyan tu. Hana soe tem, katanya. Nah. Oleh nyan, wa yassara kullan lima khuliqalah, dan neupeumudah lé Allah Taala tiep-tiep nyan bagi barang yang diciptakan akan dianya barang bagi nyan tiep-tiep. Nyan bak peue kheun bak tugaih droe maséng-maséng, keahlian nyan, nyang keunan mudah ya, nyan. Neupeumudah lé Allah. Ya, kon secara kebetulan. Pakon neupeumudah keunan? Karena memang diciptakan gobnyan untuknya. Ya. Dan dijadikan alat-alat mereka itu adalah fikriyah wal badaniyah. Musta'iddatan laha. Nyan alat keu ureueng putra. Ya, seumike bacut. Badan beureuek. Nyan untuk persiapan keu usaha-usaha bunoe. Alèh nyan, neujadikan untuk memelihara ilmu dan memelihara di ateueh agama. Akan até-até yang bersih dan pikiran-pikiran dengan segala yang ma'ruf. Untuk pemeliharaan ilmu, untuk pemeliharaan agama, nyan neujadikan até yang bersih. Dan ilmu-ilmu, akal-akal dengan segala ma'arif, ma'rifah-ma'rifah. Meunyoe hana neupeugét até nyang beureuséh nyan, lheueh nyan hana tajam pikeran, hana peungeutahuan teuntang nyang ma'ruf, nyan ileumèe agama hana teupeulara. Jadi ureueng jih nyoe untuk teratur kehidupan. Ya. Kemudian ureueng nyoe untuk teupeulara agama. Masing-masing. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli.